Po dopo o viodei un cîl gnûf e une tiere gnove, parcè che il cîl e la tiere di prin a jerin scomparîts, e nancje il mâr nol jere altri. O viodei ancje la citât sante, la gnove Gjerusalem, a vignî jù dal cîl di Diu, prontade tant che une nuvice che si furnìs pal so nuviç. In chel o sintii une vôs fuarte che saltave fûr de sente: Ve la tende di Diu cui oms. Lui al sarà framieç di lôr, e lôr a saran i siei popui, e lui al sarà il Diu cun lôr. E al suiarà dai lôr voi ogni lagrime. No sarà plui la muart, ni corot, ni lament, ni dolôr, parcè che lis robis di prin a son sparidis. E chel al jere sentât su la sente al disè: Ve, o fâs gnovis dutis lis robis. E al zontà: Scrîf, parcè che chestis robis a son veris e siguris. Ve, al è fat dut. Jo o soi l'alfa e l'omega, il principi e la fin. A di chel ch'al à sêt i darai a gratis l'aghe de risultive de vite. Chel ch'al vinciarà al ereditarà chestis robis. Jo o sarai il so Diu, e lui al sarà gno fi. Ma par ducj i vîi infedêi, ch'a son ligjeratis e sassins, sporcacjons, strolics, par chei ch'a van daûr dai dius e par ducj i bausiârs, e je pronte la poce imborade dal fûc e dal solfar. Cheste e je la seconde muart.